Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 16 tarík, 3 mac, 2019, añí Nur Fattoror killa ónorare Rohingya Mukor TV ttí foóila cúrut mazé Thailendottí aró ASEAN komiti ola yudda Bormar Erkanor babote kiccú goríbo, Bormar guñça komiti ola entezar. Ar noiya komiti kúille yó Mogor de asé Arkanor parliamentor kuzili ókkol loiyóre. Amerikar Mike Pompeo hoódde zibá asé, híbaye ethnic cleansing or babote report tará aró lor ó, aró loibo yó, loiye de asé yó, híyanollá gom gorí, zobordos gorí ham gorí zaibo en hoór. Kintu ASEAN komiti olaye ham gorédde eçé, tarár kissú manúice Bormare kúle Lapogon Sekkangot udda manúic loi zaibo aníbo de, zaga iín gom óiye né hóraf óiye, torika uggúa éçe ikká yó hoór. Tesara hotá, kintu Bangladecór ar uggúa komitiye, zibá Bangladecór Bangla komitir torfótti 22 cón sóror mazé 1 lak manúic nizaibó, nonizaibó, abbar nizaiyum, abbar nonizaiyum, abbar hoódde ki kemor mazé hóraf goríyum, híinore hóraf goré de híinore loi zaiyum éçe. Ikká yó hoór. Fattir killa ma Uwais Ali hoódde héçe duizon manúic am pablik mara giyé en hoór. Am manúic mara giyé en hoódde, Mog morile am ói zagói diri. Lekin ítara koumor ham gorédde éçe moijjé, tarár dórmor modin tará cóhid. Koumor ham gorédde éçe moijjé, ítara de asé, uitarár faáthit táile yó, Mogor faáthit asé, yá nái. Maramarir mazé moijjé, tóile íba manúic, am manúic moijjé. Mog armi no more, endilla ói zagói diri. Ar uggúa asé, Fattir killar mazé noiya gorí ar uggúa 70 zon maincé miting goijjé, 70 gua uggúa abbar dol óiyore manúicoré kuli dóredde. Ar kuli dórer, rastattú héñte dóriyore garat golar goi manúic uggúa loi zai sáik gorer, toóñca goredde, e somosto iínolla buliyore. Hotá te beci asé, yar baade no aró bout hotá asé. Toóu baiththá baiththá goríyore zeddúr hoi fari, eddúr hoiyúm. Thailenor zibá niki, Thailenottí aró ASEAN guñça komiti olaye zodi, zibá Bormar mazé guñça Rohingyalla de Arkanore tuthong goríbolla buliyore faida monti zeddúr gorí za foribó sorkaror loi miliyore en hoódde, héndilla goríyore zodi kiccú goródde óile Rohingyalla ki óit fare? Yar age ítara be, añára modot gorí fari ende, yar age goto Disemborot fala bolke, añára modot gorí fari ende, lekin decót mazé ítara hodin uitara no mane de, ítara hodin ítara no mane, tóile mazé añára héndilla kissú goríbar nái en hoi juab di felail. Abba noiya goríyore hoódde ASEAN komiti ola ókkole añára tuthong goríbolla kissú modot goríyore zaiyum. Bolke polosi táibo bútore, aró ehón noiya gorí uggúa miting goijjé, gibá niki komiti bainde, zibá Arkanor bout kuzili ókkol loiyore. Arkanore hoikká goríyore buwai faribó de híyan Bormar hókumote bainde de. Arkanore hoikká goríyore de asé, ki nam hoó, giya gorí faribó. Buwai faribó hoódde, kiyá akser Mogore di fela diya óiye, en hoito saádde eriya, étalla. Etodin mula no, akser Mogore diya diya óiye, en hoito saádde. Tóile dui doilla hotá. Bormar hókumote Mog zibá niki giya asé, uçe Cainare kule mitin gorí, tará tará hotá hoó, eçe lamar mazé maramari de. Bormar militeri edde Mog bagir militeri Cainar hé kule miting gorí, e kule maramari di, kissú manúic duñre tuñre uitará engori engori híro banaiyé. Saman ziín diyé, zoruri hotá kissú de asé fúna zadde, íin beggún Borma hókumote hoóno zoriya diyé, ar Cainaye ador goríyore diyé, haré diyé de, Mog bagi ókkolore. Cainaye Arkanor mazé larái nofúraibálla bóliyore Mog bagire boli banaiyé, en hoór. Ar Bormar hókumotottí Mog bagire boli banaiyé de Ruáinggare nela dibolla, en hoór. Dui doilla hotá. Tóile ehón zaiyóre zettór mazé guragara, guragara hoódde uggúa hókumotoré théliyóre híkka logiyó, en hoódde Mog bagiye bicí kissú goijjé. Hode Moge zeén hoó, Mog bagiye zeén hoó, Borma hókumote héen gorér. Hoi na, am kessú militari moijjé hítara de ordaror baki, hítara kessú no zane. Toi hítara hítara maramari diyóre moijjé, ar ordar dedde ki, statement neladde, Mog bagiye hode Arkanottú Mog, tuáñra militari neli zogói, zargói. Keén dhora dhora, zargói. Í fasa bolar thaimot uddá héngori no dhora, itarare zeéngori dhora. Fasa ola hode eri Rohingya, hé thaimot uddá no dhora. Itarare zeéngori dhora. Accá, neeliyóre kamiyab ói giyói, ói giyói. Tóile ehón abbar uggúa hoódde ki noiya gorí komiti uggúa baindí, komiti ibá Arkanore tuáñra hoikká goríyore, sunzek goríyore, héçe Arkanor bout parliamentary manúic ó asé ba. Hoikká goríyore tuáñrare, tuáñra de asé Arkanore kamiyabir torofot loi zaiba en hoódde. Mani Arkanore thótha goríba. Ar pretu ókkolor decítta Arkanot, Arkan decíbaci ókkolor rai ki? Arkanor decítta ókkolor hotá ki? Yián tuáñra pretu Assengoré loi aiyó goi, halot hoikká goillé gom óibo, bolke óito fare, baf filan de añára bosór tiya fighter, fighter gorí gorí ore. Maincé fighter hoódde añára de no hoi. Añára de ettefak hoódde en hoilam, ene uggúa antas gorí hoiyé diri eçe de hono no zai. Tóile fighter de no, yián ettefak óiye de ba. Yá yó de komiti bañdíyore, komiti hodún hítara bútotte manúic hodún bañdíyore di feçáiye de ki en hoilé Arkanor maincór awas loi aiyó goi. Hítara ki saádde yián ekká sai. Tá awas olla aiccé. Yar baade awas loi zaile, zadde óile ki hoibo de yián hoi faridde. Tóile Amerikanottí mozbutir sáte ethnic cleansing hoódde zibá uggúa Bormar hókumote goijjé, tóile ethnic cleansing goijjé de híbar fura report aró loró loiyé de asé yó, ziín loiyé híin loi kafi yó, yar baade híin loi karwai goríbo yó, en hoi Mike Pompeo hoódde híbaye elan gorér. Soya. ASEAN olaye bálai gorér, uitará action loibolla elan gorér. Toi Luncure Council olaye de asé 2011 lóta tará zibá report ar tarár híba de asé akiri, tarár goiyó de asé time, hítara yó ín goríbolla buli ore karwai goríbolla hañsá aiccé, bálai gorér de ASEAN e uitará, Amerikar sorkaror torfottí yó, de asé ethnic cleansing or report beci issá dol óiye de, tala híin loi karwai goríbo de héndilla buli hoiyóre híntu yó kissú elan goijjé. Tóile eçé Bormar hókumote, uitará de to tuntí Amerikar hókumote ICC r, de asé power e, UN or power e, íne zettór mazé sap diyóre, zap diyóre, hol háiyóre forerai, ASEAN olaye, buçur gure ASEAN ola goilló bútore yá. Hol háiyóre forer gadi, igulte ASEAN ola bútore goilló. Ítara foila de añára tuáñra zeén goríba goró goi, añára zodi Arkanor mazé manúic aiyér en hoilé añára kissú modot gorí farim de, añára eçe bútore honó ki nái. Manúic loi za diya de, ettefak gorí diya, mana ba bola zuri. Kiyá ASEAN or mazé foujor honó ham nái falla bolke. Asé né nái behétor hoi no fari fura. Tóile, ar tar komitir bútore táile tare ki karwai goríbo yó, yián ekkán hotá. Toi ASEAN komiti olaye de asé, ziyán yar noiya gorí cúru goijjé, añára kissú bol diyóre Ruáinga zaga baga, yar Ruáingare górot gó fara fara gór ókkol bañdédde hoódde híinoré sai tai ikká tikká zin zin hoór. Toi ASEAN ola híkka ín gorá cúru goijjé, kiyólla ín gorédde uitará untí hol háiyóre aiyóre forerai de tálla. Hol háiyóre hondilla UN ola forer gai, ICC ola forer gai, Amerikar sorkaror karwai gorédde hítara forer gai de hétalla buliyóre ASEAN olare dhaki, tuáñra ekká hál goró na buli hóibe, ítin hál gorá cúru gorí diyé íntí. Tóile abbar ítarare dhakiyóre Ruáingalla gór baner tor baner, Ruáinga aníbolla taníbolla zaga ba zaga híin saár intí, ASEAN olare loi, untí ítarare komiti gorá diyé, Moge ki saádde, Mogor awaz sén liya goi. Moge ki hoibo, loule guang, loica guang, tará de añára kobai ók cók guang tuaidde hoiyóre tará íba Borma hókumotottú rejistri gorí loibo, ítara guá ílla no saibo né, fore buzá zaibo. Fattirgilla Woisali hoódde eçe duizon manúic moijjé hoódde, duizon manúic moijjé de eçe maramari óiyore am manúic moijjé buli hoó rastar mazé. Ar dhoóñr dhoóñr bum maro, de asé bonduk tonduk dure dare fuçonor zoriya bonduk híbar awase, uñjjagor ókkol elai giyói de, diyan ekkán uñjjagor, uñjjagor elai giyói, beha cúru ói giyói. Yián ekkán. Toi manúic zon no mare, uñjjagor beha cúru ói giyói de. Punai Jueng or mazé yó Punai Juain ziyán asé, híyanor mazé yó de asé bec ar, ratiya, ó Fattegilar elakar mazé bec búm maijjé de étalla bóliyoré, Funai Juain ola dhoraiyóre hítarar farattú hítara neeli zargói. Funai Juain ola hoódde ki, dhoóñr dhoóñr búm marer, iín hoçé marer hoó zani, solo farattú neeli gói. Hítarar éçe honó maijjé de yó no, moijjé de yó no, manúic yó no more. Toi, ki hoódde, hoódde helicopter loi maijjé falla, antas gorédde honó maijjé de no. Maijjé de yían helicopter bóle andárot de dahá no za. Helicopter mazé ze search light asé, híba bicí dhoóñr. Híba e guñça dui sair far foór gorí fele, search light híba ye. Toi helicopter loi maijjé falla, hoódde dahá no za ratiya en hoór. Toi, sur gorí maijjé de eri. Lekin uitará yó, e ola yó no more, military yó no more, manúic yó no more, dhoóñr dhoóñr átiyar maijjé bóli hoór. Te étalla bóli óre átiyar híinor awasor zoriya, giya ókkol, uñjagor ókkol Mogor elai giyói, en hoór. Tóile 70 zon komiti, 70 zon de asé, Fattirgillar Abuaingor 70 gua ugathá. Ugathá iye de asé noiya gorí suini gorí óre, tará de asé miting suini gorí hoóde, miting gorí hoóde eriya, miting gorí óre hoóde tará hoóde ki óiye? Tuáñra endilla óile hoóde añára ugathá ham, aró iye de aní fariyum, juab di félai diyan, tuáñra zato juab no lo, tuáñra juab no lo dóile tuáñra ekkán ham goró, tuáñra rastattú kúli no dijjó. Manúic ókkole ene fotóttu dhaki loi zai saik no goijjó. Aró ki no goijjé, aró boóut dhoilla dhoilla tará corut ókkol añctho doccán surut diyé hoóde, iín tuáñra basáiya, tuáñra dout asé tuáñrattí, tuáñrattí isa mas hái no faribá, andha hái no faribá, hoóde iín hoóde basáiya tuáñrare dilam diya. Tuáñra kúli loi zai no faribá. Maincóre farattú loi zai saik gorí no faribá. Uggúa manúic dóra óile añáráre hoó foribó. Ói córum ókkolóre. Ugathá dóra foredde óile muúni ugatháre hoó foribó age. Abar híntu de asé, farar ugatháre híntu habos aníle dóri faribá de. Ar farattú manúic dóra foredde óile farar ugatháre thain goríyore, haré dóra forer farar ugatháre hoóiyore dóri faribá de. Zeéne ene no. Ítara ettefakor awas uggúa diyé. Baki hoódde onora, buzíso ze zeddúr foijjonto buzonor mazé aiyé. Alhamdulillah, Ruáingattí busór homi nái, lekin demakor homi de. Busór honó homi nái, demakor homi de. Gorár honó, gorár kissú nái, goróinna homi de. Fulus de tutule nái. Assalamu alaikum wa rahmatullah.